Vang, vang, hapura tu vang. Sar, sar mi lang di la, sar. Vangbomlo na. Neli ke la Chu Hamren leadership training kan him bingen te. Athe non ke tangka si nangji latum ke. Longle phelang aphan latum matham de. Tangka aphan. Tangka aphan hungrong. Pok lana pusi neli alangtum aphan pudetlo. Neli pen pok lana. Ai aphan si alangtum hungronglo lapen aning dokronglo. Bonta me khei akesung. Khei longle phelang akevir. Labang ke. Alanglitum si charamdedetlo. Thekdamdedetlo pusi neli. Kaita hangkonglo. Lasi sai jokje si neli. Khei virdetji pusi. Laso APHLC ticket neli kachodeng. Neli chodengde pulote lake ilitum dak Dimasa Anglong constituency sivet kedo Karbi ta virklungpo. Jutkokpo ilitum. Pusi neli laso ticket dengloklo. Denglok pen ne varchor pute. Kosonlo itum kemanji. Lalo. La apotsi neli ta khei apharman neli ave. Neli hemsor han chojor chor kadokave ta chini kaita hang konglo. Sitame pini neli, kopisi khei kachesong along neli karjapdun nangkok. Neli apharman neli chemathathe. Neli apharman le neli kachematha lapu kali. Nanglitum kadokave aphan. Ilitum alongri longpat aphan. Akachinghon pen joine si Dimasa Anglong. Long 28 do constituency sitame la long 28 pen majok ta thor ahe. Sitame dak pen bang neli thorjokdetlo. Kopima neli khei aphan kachinghon. Neli khei virdet nangpo ajoine si. Neli thor nangkoklo pini. Lasi nanglitum laso adim chinitu. Neli apharman le kachethor kali. Lapen haidetlo tangte ilitum hai rappetlo. Angdeng ahoi lele tik an. Nanglitum pen klem rappet nang. Pusi neli. Nanglitum kadokave ta chechaklo. Lapen Oh, tangte pini nanglitum ladak labangso amei APHLC Karbi Anglong pen angtang tame non nanglitum dak vangthujuilo. Lasi non dak tame nanglitum NC Hills along tame dak Garampani along tame nanglitum dak candidate do-ikkoklo, lasi nanglitum ladak ko-an ning chethe do non nanglitum laso non la dak election aphan. Nelitum ning chethe ke lapu helo. APHLC ke kachini pensi kam keklem masi phereredet ke di. Lasi nelitum ke bang aphan kachikiji athai ta ave, kachiki dam nangji ta kali, nelitum abang chiki kelo. Nelitum ke law aphan lapen arnam aphansi chiki chot. Kaphere ke law aphan lapen arnam aphan helo, nelitum aron aphan lapen arnam aphan helo kaphere. Lamasi nelitum abang ke dak ke ning theklonglo. Umrongso ba Garampani pusi pu he ho. Garampani 17, Garampani a constituency, MAC a constituency dak NC Hills a District Council, Autonomous Council along. Lake nelitum election ke haivekpo APHLC si. Romesh Kathar ba, Romesh Kathar pu ta pu, Osterson Kathar pu ta pu. Nelitum a candidate lo, alangli ke haivekpo pusi nelitum chinilo. Pini ke ko, kia Siki ho ho? Siki Langso. Siki Langso polling station alongsi meeting kedo. Pini bang 200 bak chetonglo monit. Lapen nelitum lason thakthak si along kaprek ta meeting dodamjilang. Monit atum kadokave ta nangchekroidun-etlo.